2021 hk'awꞈ miˬ ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17. Oˇ htaˇ Neˍmaˍ lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, piˉlaꞈ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ ve jeꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oꞈ e tuˬ a hkaw anˬ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ. Taˇ ca yaꞈ tcuh. Ca ve taˇ yaꞈ e, maˇ yaꞈ e tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tanˇ kaˍ te yaꞈ k'o, teˇ k'awꞈ ehˍ ceˇ. Heh htu yaꞈ k'o, teˇ hk'awꞈ ehˍ ceˇ. Yehˬ k'a ca yaꞈ k'o, teˇ co e k'oˆ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yaꞈ e k'o, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tanˇ kaˍ te leh shonˇ ve lehˬ, teˇ pawˆ shonˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ maˇ shonˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Heh htu yaꞈ ve kaꞈ ciˬ hk'awꞈ htu yaꞈ aˉ k'o neˉ hk'awꞈ k'awꞈ cawˇ g'a ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ ve tiˉ k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co teˇ pawˆ ca jaw aˉ k'o lehˬ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Leuˉ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ G'uiˬsha htaꞈ ca yaꞈ k'o lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ luˬ k'ai shonˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ yaꞈ tcuh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve cawˇ e tuˬ awˬ pon, maˇ g'a ca yaꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ Neˍmaˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suˇriˆ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ laiˉ pawˆ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve chaw hkiˬ tuꞈ a naˍ hpehꞈ ve, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ geh ca maˍ kaꞈ, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ keuˆ ve a naˍ chi maˇ na e. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yehˬ hk'aw yawˇ maꞈ bawˆ e kuiˬ awˬ lo g'a e laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ nehˬ gu na e laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ ma chi awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ aꞈ k'oˆ piˇ leh, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ jawˇmawˇ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Suˇriˆ jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, chi ngaˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve ngaˬ maꞈ poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ chi kaꞈ, Neˍmaˍ chi kaꞈ, liꞈ oˇ ve g'a yuˬ laˇ leh yawˇ hpu teˇ g'uiˬ shi teˇ g'uiˬ taˆ veu laˇ leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh gaˬ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi liꞈ oˇ ve htaꞈ g'awˇ nyiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, liꞈ oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ g'awˇ nyi peuˬ htaˇ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ leh chaw chi hpaˇ htaꞈ gu na e laˇ tcuh ve le. Ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, suh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve laˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ kaꞈ te maˇ g'a-o pa taw, Neˍmaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ geh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, jawˇmawˇ dawˇ maˇ tawˆ leh chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ chehˇ le, nawˬ chi ve maꞈ poˍ ngaˬ geh laˬ peuˬ-a k'oˆ leh, k'awꞈ shaˍ peu piˇ-a leh, jawˇmawˇ chi kaꞈ Neˍmaˍ htaꞈ Eˇliˇshehˇ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ geh gaˬ htaˇ, yehˬ hk'aw g'a maˇ loꞈ-e sheˍ awˬ ceˬ paˍ ceh k'oˆ piˇ leh, Oˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma suhˍ pawˆ iˉ kaˆ ceh hehˉ piˇ-a k'oˆ ve, To ngaˬ k'o hk'a lehˬ leh tawˆ la leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh hk'a lehˬ naˆ tsuhˇ htawˇ laˇ, naˆ tsuhˇ keu laˇ leh maˇ k'o hk'a lehˬ htawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh gu na laˇ tuˬ dawˇ ve, chi hk'e Yawˇdanˍ g'uiˬ a ciˉ kaꞈ hehˉ tuˬ k'o ngaˬ mvuhˇmiˬ-aˬ, iˉ kaˆ daꞈ ve peh jaˇ maˇ hehˉ k'oꞈ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Neˍmaˍ geh laˬ taˍ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ-oˬ, Maˇ shonˇ-oˬ, iˉ kaˆ ceh ca hehˉ leh k'oˆ ve na ve maˇ shonˇ, ca hehˉ a nyi k'oˆ leh, ca hehˉ ve yoˬ. Suhˍ pawˆ ca hehˉ leh hehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ la ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai ve chi pa taw, Eˇliˇshehˇ geh laˬ leh yawˇ taˆ veu laˇ ve laꞈ shawˍ caˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hpu shehˆ meunˍ shi hkawꞈ hiˉ leh daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ yuˬ laˬ ve law. Eˇliˇshehˇ ca piˇ laˇ, Eˇliˇshehˇ maˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ heuˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'aꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo, Oˇ htaˇ Neˍmaˍ lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, piˉlaꞈ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ ve jeꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ. Chi teˇ mvuhˇmiˬ ve jeꞈ yuˬ k'oꞈ e laˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ k'oꞈ e ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ taˇ piˇ-oˬ tehꞈ, Neˍmaˍ chi tawˇ chi hk'e te yaw ve yoˬ. Hk'e te leh jeꞈ taˆ leh k'oꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh Geˍhaˍzaˆ chi awˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, hkehˉ chaw laˬ ve pa taw, hkehˉ chaw piˇ tuˬ k'oˆ leh, Neˍmaˍ geh ca k'awꞈ lawˬ-e ve. Oˇ ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ shiˍ leh, Neˍmaˍ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ nawˬ geh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Geˍhaˍzaˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ-e ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ aˉ poꞈ hk'aiˉ k'o chi hk'e te hk'aiˉ k'o g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le k'o, Neˍmaˍ chi awˬ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ uiˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ hpehꞈ ve, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve, k'o jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve, yawˇ chaw teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh lo hkiˬ tuꞈ a naˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, Neˍmaˍ lehˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ lehˬ liꞈ bvuhꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh ca lawˬ-e ve law. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ca g'aˇ va-e ve, ca peu-e ve awˬ ti yaꞈ-e ve yoˬ, hpiˆ-e ve yoˬ. Awˬ ceˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ kaꞈ maꞈ poˍ hpehꞈ pa taw jawˇmawˇ k'oˆ piˇ, jawˇmawˇ k'o jawˇmawˇ chaw jawˇmawˇ k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ k'ai k'o jawˇmawˇ aˉ hk'aw k'ai ve, jawˇmawˇ yehˬ hk'aw k'ai ve. Neˍmaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh k'ai, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve leh ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve hk'aˬ hk'e te chi hk'e te g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ k'awꞈ kuˬ piˇ-a leh Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Neˍmaˍ ve a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ g'a paˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ geh k'ai cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. 118 pawˆ biˇ chi mvuhˬ awˬ taw ehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ pa taw jawˇmawˇ geh k'ai ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ca peu-e ve, g'aˇ ca ca-e ve, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ te piˇ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ maˇ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ca peu chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ yanˇ te shonˇ ve ceh yoˬ. Awˬ bon kaꞈ maˇ g'a leh, ca taˇ ca luˬ g'a, ca taˇ ca luˬ baˬ ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw g'aˇ peu kuiˬ, g'aˇ ca kuiˬ, ca g'aˇ va-e kuiˬ taˇ yaꞈ tcuh k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Neˍmaˍ awˬ yawˇ hpu kaꞈ shi kaꞈ daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ pfuhˇ laˬ leh, laꞈ shawˍ chi ve piˇ ha k'o, yawˇ ve a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve law. Neˍmaˍ awˬ hk'aˇ leh laꞈ shawˍ piˇ a k'o, hpu piˇ a k'o, ngaˬ ve a naˍ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na gu na-e laˇ ve Eˇliˇshehˇ geh gaˬ htaˇ laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh k'ai leh g'aˇ ca peu-e htaˇ, g'aˇ ca ca-e htaˇ, ngaˬ hui yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ hpu maˇ heˆ, shi maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma leh ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Neˍmaˍ awˬ hpu shi yuˬ k'ai k'o, te laˇ tuˬ dawˇ ve, G'uiˬsha geh hpu shi yuˬ k'ai leh ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha geh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Neˍmaˍ lehˬ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ aˉ yanˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le k'o, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Eˇliˇsehˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˉ-oˆ tehꞈ, ca hehˉ tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ ve a naˍ na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ Neˍmaˍ nyi ma zuhˆ jaˇ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˇ-a ve aˬ, yawˇ awˬ to tawˆ la leh ngaˬ awˬ pon yawˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve k'o, yawˇ ngaˬ ve a naˍ htaꞈ htawˇ leh ngaˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Neˍmaˍ yawˇ dawˇ-a ve aˬ, yawˇ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ yonˍ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hpu shi cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ k'ai k'oˆ leh, oˇ maꞈ poˍ lonˉ laˬ law, ha law ha law ha mui laˬ k'oˆ leh ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ maˇ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ ceˬ paˍ ceh co hpehˇ leh tawˇ ceh yaw peu laˇ ve, bon eˬ maˇ lawˬ laˇ, a naˍ maˇ htawˇ laˇ maˇ gu laˇ, awˬ ceˬ paˍ ceh tawˇ hpehˇ leh te laˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve tehꞈ Neˍmaˍ yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve lehˬ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'ai maˇ hpehꞈ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ dawˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ ca lawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyi ma awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma lehˬ, chi hk'e iˉ kaˆ ceh suhˍ pawˆ hehˉ a leh ngaˬ ve a naˍ na-e tuˬ ve k'o maˇ hehˉ-oˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Aˉ hk'aw, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve a ca hehˉ yoˬ k'oˆ leh, g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh laˬ ve yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, maˇ heˆ-oˬ, haˍ ve maˇ heˆ ve yoˬ, chi hk'e ceh ca hehˉ ve yoˬ, ca te nyi maˇ shonˇ-oˬ k'oˆ leh, ca te nyi ve yoˬ. Teˇ pawˆ tuˬ keu-a ve tawˆ la ve maˇ mehˉ, nyiˇ pawˆ tuˬ keu-a ve tawˆ la ve maˇ mehˉ, shehˆ pawˆ tuˬ keu-a ve maˇ mehˉ, awˇ pawˆ tuˬ keu-a ve maˇ mehˉ, ngaˇ pawˆ tuˬ keu-a kaꞈ maˇ mehˉ, hkawꞈ pawˆ k'awꞈ tuˬ keu-a leh tawˆ la kaꞈ maˇ mehˉ. Po htoˇ nyi maˇ heˆ heˆ law yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Suhˍ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ keu-a leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shaˍ lehˬ yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'a shuˍ ehˍ kehˬ te leh k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ taˍ ve htawˇ na yuˬ ve pa taw awˬ bon g'a ve yoˬ. Suhˍ pawˆ k'oˆ a ve pa taw, suhˍ pawˆ hk'a biˇ yawˇ nyi ma yeˬ ve yoˬ. Suhˍ pawˆ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha ve biˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˆ k'ai k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh te k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ hk'a biˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon taˍ leuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon choˆ nyi ma geh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh taˇ k'ai. Ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ ve G'uiˬsha geh ceh tiˉ caꞈ. G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ pawˆ le yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. G'uiˬsha geh k'ai k'o nyi ma nehˬ lehˬ te leh k'ai. G'uiˬsha geh k'ai k'o G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te. Chi hk'e te k'o nawˬ ngaˬ loˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ te laˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, g'aˇ va kuiˬ taˇ ca yaꞈ tcuhˉ. G'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ ca yaꞈ-e ca hpiˇ-e k'o lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Ca cawˇ-e k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, faˆ ehˉ ngaˆ ehˉ kuiˬ hkawˇ shaˉ ehˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la ve awˬ nyi awˬ suhˉ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htehꞈ g'aˇ ca peu ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ca peu ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ca ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yonˍ maˇ biˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.